Фӕрнджын бонтӕ уыл кӕнӕт Иры дзыллӕ ӕмӕ ма нӕм чидӕриддӕр а дунейы кӕсы, уыдоныл. Абон та ногӕй нӕ телеканалы эфиры проект «Дӕ дзыхыл ма хӕц», зӕгъгӕ. Уый руаджы нӕ фӕнды нӕ рӕсугъд мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын. Стӕй ма йӕ кӕд искӕй ахуыр кӕнын дӕр фӕнды, уӕд та уӕфси уыдонӕн дӕр баххуыс кӕндзыстӕм. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнын, нӕ равдыст ерысы хуызӕн арӕзт кӕй у. Нӕ архайджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисдзысты ирон ӕвзагӕй. Чи хуыздӕр сарӕхса уыцы хӕслӕвӕрдмӕ, уый амбылдта. Иу хатт ма уын радзурдзынӕн нӕ проекты номы тыххӕй. Хуымӕтӕджы не схуыдтам «Дӕ дзыхыл ма хӕц», зӕгъгӕ. Гуымиры ныхас макӕмӕ фӕкӕсӕд, мах фӕнды дзургӕ ӕвзагӕй пайда кӕнын, адӕм ӕнцонӕй кӕй ӕмбарой, ахӕмӕй. Нӕ фӕрӕдийдзынӕн, ӕмӕ ӕрвылбон йӕ бинонтӕ, йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ йӕ хӕлӕрттимӕ дзырдуатимӕ кӕй ничи ныхас кӕны, уый зӕгъгӕйӕ. Ӕвзаг цас рогдӕр уа, уыйас ыл тынгдӕр фӕцалх вӕййы адӕймаг. Уымӕ гӕсгӕ мах дӕр нӕ проект схуыдтам алчи кӕй бамбардзӕн, ахӕм номӕй. Афтӕ гъе, раздӕрау нӕ телепроекты уыдзӕн дыууӕ архайӕджы. Уыдон ам самайдзысты ӕцӕг хӕст, зондджындӕр ӕмӕ бирӕзонагдӕр цӕмӕй разыной, уый сӕрыл. Сӕ хӕслӕвӕрдтӕ сын мӕнӕ мӕхимӕ фӕнысан кодтон, хъуамӕ сӕ сыххӕст кӕной, гӕнӕн цас ис, уыйас тагъд ӕмӕ хуыздӕр. Нӕ архайджытӕ сыл куыд фӕтых уыдзысты, уый раиртасын та бабар кодтам нӕ тӕрхонгӕнӕгӕн. Уыцы бӕрнон хӕс абон йӕхимӕ райста не мкусӕг, информацион программӕйы амонӕг Зыхъуаты Жаннӕ. Уартӕ нӕм кӕцӕйдӕр уырдыгӕй дард ранӕй кӕсы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ архайджытимӕ базонгӕ уӕвын фӕнды. Махӕн дӕр нӕ фӕстиаты сӕр ницыуал у ӕмӕ райдыдтам уӕдӕ, цы ма нын гӕнӕн и? Сӕ иугӕр адӕммӕ фӕдзырдтам, уӕд та сӕ базонӕм, чи сты, уый. Ӕркӕсӕм ма уӕдӕ нӕ фыццаг архайӕгмӕ. Уый у, ӕрӕджы йӕхи адӕмӕн чи базонын кодта, уыцы поэтессӕ, фӕлмӕн зӕрдӕйы хицау Гӕцойты Аннӕ. Бузныг, Аннӕ, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр. Йӕ ныхмӕ рлӕууынмӕ йӕ ныфс чи бахаста, уый та у нӕ паддзахадон университеты аивӕдты факультет каст чи фӕцис, ахӕм лӕппу. Мӕнӕ уынут, Фардзинты Аслан. Бузныг дын, Аслан, дӕуӕн дӕр, абон, абон не хсӕн кӕй дӕ, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр. Ӕмӕ ма уын иу хатт зӕгъын, нӕ тӕрхонгӕнӕг дӕр йӕ бынат кӕй бацахста ӕмӕ лыстӕг цӕстӕй нӕ программӕйы архайджыты арӕхстдзинӕдтӕм ӕркӕсынмӕ цӕттӕ кӕй у. Жаннӕ, де рбакъахдзӕф нын хӕрзгӕнӕг фӕуӕд, ӕгайтма нӕм сӕмбӕлдтӕ. Бузныг, архайдзысты. Ӕмӕ хорз, нӕ буцуарзджытӕ иууылдӕр нӕ телекомпанимӕ ӕрбамбӕлдыстут ӕмӕ адӕмӕн уӕхи базонын кӕнут. Уый уыдзӕнис нӕ программӕйы фыццаг хӕс дӕр, цӕмӕй уӕхи тыххӕй куыд ирддӕр ӕмӕ куыд ӕххӕстдӕрӕй радзурат, е уый. Кӕмӕй райдайӕм? Аннӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй? Табуафси, хъусӕм дӕм. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг, мӕнӕ абон ам ацы хорз хъуыддаг чи сарӕзта, уыдонӕн ӕмӕ йыл чи кусы, уыдонӕн. Дыккаджыдӕр та райгуырдтӕн хӕхбӕсты, дзӕнӕты ран Тибы хъӕуы. Уым цардысты мӕ фыдӕлтӕ, мӕхӕдӕг дӕр уым. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Иры адӕймаг куы райгуыры, уӕд йын зынаргъ вӕййы йӕ бӕсты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы зӕххыл цӕуын ӕмӕ мӕ бон куыд у, афтӕ мӕ цардвӕндаг гыццыл цӕмӕйдӕрты рухс кӕнын мӕ зӕрдыйы, кӕд мын рауайа, уӕд. Аннӕ, зонын ӕй, ӕрдӕбон хуымӕтӕджы нӕ загътон, ома гыццыл цыдӕр рӕнхъытӕ дӕр фыссыныл архайыс. Уый тыххӕй мын зӕгъ истытӕ. Хайыр, мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕ мӕнӕ фыссӕг дӕн, уый уыйбӕрц хъару мӕм нӕй. Фӕлӕ гыццыл цыдӕр рӕнхъытӕ, о, вӕййы ныффыссын гыццыл цыдӕр рӕнхъытӕ. Фылдӕр ӕрдзыл, стӕй уӕд ныййарӕгыл, стӕй уарзондзинадыл. Нӕ уарзондзинадӕй зӕххыл цӕрӕн нӕй. Уарзондзинад уый у дӕ бӕстӕмӕ, дӕ ныййарӕгмӕ, дӕ хъӕбулмӕ, де мбалмӕ. Райсомӕй хур куы скӕсы, уӕд уымӕ нӕ уымӕй цӕрӕн нӕй, ӕмӕ иууылдӕр гыццыл цыдӕртӕ мын вӕййы ныффыссын. Аннӕ, ӕвӕццӕгӕн, нырма ӕфсӕрмы кӕны йӕ хъуыдытӕ ӕххӕстӕй зӕгъын, фӕлӕ уын ӕй зӕгъдзынӕн, йӕ ӕмдзӕвгӕтӕй бирӕтӕ систы зарджытӕ дӕр ма, ӕмӕ сӕ ныртӕккӕ нӕ Ирыстоны артисттӕй бирӕтӕ зарынц. Аслан, хъусӕм дӕм дӕумӕ дӕр табуафси, дӕ зӕгъинӕгтӕ нын ма бахӕлӕг кӕ, чи дӕ, цы дӕ, кӕцон дӕ, куыд дӕ? Бузныг, иу хатт ма дзӕбӕх ут. Ӕз дӕн алагираг, Фардзинты лӕппу дӕн, мӕ ном Хин Аслан, куыд загътат, афтӕ. Фӕдӕн каст Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, ныртӕккӕ та кусын аивады. Ӕмӕ фылдӕр дзы де ргом цӕмӕ здахыс, аивады цы куыст кӕныс? Аивады дӕн режиссеры кусӕг. Министрады кусӕг, нӕ? Министрады кусӕг. Фӕлӕу, ӕмӕ аивӕдты факультет чи фӕвӕййы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сценӕйыл цӕхӕртӕ кала. Сценӕйыл дӕр акуыстон, фӕлӕ мӕхицӕн ахӕм фӕндаг равзӕрстон, ӕмӕ уый дӕр культурӕйы куыст у, ӕвӕццӕгӕн. Сценӕйы дӕр уыцы куыст кӕнӕм, уым дӕр уыцы куыст кӕнӕм. Сценӕйы адӕм нӕ уынынц, уым та, ӕвӕццӕгӕн, сценӕйы фӕсвӕд стӕм, мӕнӕ адӕм нӕ уынынц. Фӕлӕу, фӕлӕу, мӕ сценӕйыл чи фӕкусы, уый цӕмӕй адӕм зоной ӕмӕ адӕм уарзой, ууыл куы фӕархайы. Дӕу нӕ фӕнды уыцы хъысмӕт равзарын? Ӕнӕмӕнг мӕмӕ гӕсгӕ алкӕцы адӕймаджы дӕр уый фӕнды, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕ куыстӕй мӕ зӕрдӕ райы. Ныр мӕ фӕнды нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ дӕр ӕрхатын ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ йын базонӕм, цӕй. Жаннӕ, уый уыди нӕ архайджыты фыццаг хӕс. Йӕхи тыххӕй сӕ алчидӕр радзырдта, цавӕр хатдзӕгтӕ скӕнис, куыд дӕм фӕкасти. Зӕгъӕм, уынджы сӕ куы фенис, уӕд сӕ базонис ныр? Ныр сӕ гъайдӕр базонин. Стӕй семӕ кӕй базонгӕ дӕн, уый та мын уӕлдай ӕхсызгон у. Дыууӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ. Иу гыццыл хистӕр кары, ноджы ма сфӕлдыстадон цӕхӕрӕй чи фӕхайджын и ӕмӕ дзырдтӕ кӕрӕдзиуыл рӕсугъд ӕмӕ аив бӕттын чи зоны ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕ чи ссары, ахӕм сылгоймаг, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат у. Иннӕ та йӕ кӕстӕр, фӕлӕ аивады фӕндагыл нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны ӕмӕ суинаг фидӕн кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ӕрыгон лӕппу. Ӕмӕ йе сӕ кармӕ гӕсгӕ, сӕ ныртӕккӕ цы куыст кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ куы абарӕм, уӕд сӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмдыхыл банымайӕн ис. Иуырдыгӕй фӕлтӕрддзинад, иннӕрдыгӕй та уӕлахизтӕм тырнындзинад. Кӕс-ма, кӕс, кӕс-ма, кӕс, нӕ тӕрхонгӕнӕг абон цыдӕр рӕдау зӕрдӕ у, мӕнмӕ та афтӕ касти, ӕмӕ, зӕгъын, ныртӕккӕ иу иннӕйы ныхмӕ ардаудзӕни йӕ ныхӕстӕй дӕр, фӕлӕ нын нӕ коммӕ йын цы бакӕнӕм. Уый нырма программӕйы райдайӕн у. Ӕмӕ афтӕ дӕр фӕуӕд. Райдыдтам уӕдӕ дарддӕр. Фӕнды мӕ, нӕ абон архайджытӕ ирон ӕвзагӕй цы зонынц, уый раиртасын, ӕмӕ сын ныртӕккӕ дӕттын дыккаг хӕслӕвӕрд. Цырд фӕлӕуут. Мах уын равдисдзыстӕм ныртӕккӕ дамгъӕтӕ. Сахатырдӕг уын нӕй рӕстӕг, фӕлӕ дыууӕ минутмӕ хъуамӕ уыцы дамгъӕтӕй саразат дзырдтӕ. Стӕй ма иу фиппаинаг. Уыцы иу дзырды уӕ дыууӕ дамгъӕйы, дыууӕ иухуызон дамгъӕйы куы бахъӕуа, уӕд дзы уӕ бон у спайда кӕнын. Ӕрмӕстдӕр иунӕг хатт. Иу хатт уын ис фӕрӕдийыны бар дӕр, ӕндӕр нӕ. Табуафси уӕдӕ дыууӕ минуты рӕстӕг райдыдта. Цалынмӕ нӕ рӕстӕг цӕуы, уӕдмӕ та уал мӕм ис мӕнмӕ нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ иу фарст. Жаннӕ, ды кусыс ирон ӕвзагимӕ. Цӕмӕн равзӕрстай, цӕмӕн дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ирон ӕвзаг табуафси? Сывӕллоны сусӕггаг дӕр нӕу, иуылдӕр ӕй зонынц ды дӕр, ӕз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр йӕ хӕдзары иронау дзуры. Ӕмӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, ирон ӕвзаг хӕдзарӕй рацӕуы, уӕд ӕз уыимӕ разы дӕн. Ӕппӕты фыццаг, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн ныртӕккӕ ныхас бирӕ цӕуыл цӕуы, уымӕн йӕ рахӕцӕн у, хӕдзары куыд дзурой, уый. Ныр уӕвгӕ уый арӕх нал ӕмбӕлы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы ахуыр кӕнын хъӕуы сӕ кусӕндӕтты, ахуыргӕнӕндӕтты. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты дӕр иронау куы дзуриккой, уӕд. Цӕмӕй зӕгъын, уый дӕр зӕгъдзынӕн, айразмӕ нӕм уазӕгуаты студийы уыди Къадзаты Станислав, ӕмӕ уыимӕ дӕр ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ. Адӕм кӕрӕдзийы фӕзмгӕйӕ цӕрынц уӕддӕр. Не рвылбоны цард афтӕ у, ӕмӕ арӕх, уӕлдайдӕр бӕрнон кусджытӕ иронау куы дзурой, уӕд сӕ фӕстӕ чи ис, ныллӕгдӕр къӕпхӕны кусджытӕ, хуымӕтӕг адӕм, уыдон дӕр сӕ фӕзмынц ӕмӕ уыдон дӕр райдайынц иронау дзурын. Уымӕ гӕсгӕ йӕ арӕх фӕзӕгъын, хорз уаид, бӕрнон кусджытӕ иронау куы дзуриккой. Ӕмӕ иннӕрдӕм куы ахуыр кӕниккой, уӕд та, зӕгъӕм, дӕлдӕр чи лӕууы, уыдон иронау куы дзуриккой, фӕлӕ ӕмӕ афтӕмӕй уӕлдӕрты куы ахуыр кӕниккой, уӕд та. Уый та нӕхицӕй аразгӕ у. Ӕз ӕй цӕй тыххӕй загътон, ома бинонты куы нӕ дзурай, уӕд сӕ тыххӕй сдзурын кӕнын хъӕуы. Кӕнӕ та иннӕты фӕзмгӕйӕ. Алыгъуызон гӕнӕнтӕ агурӕн ис. Мӕнӕн иу мӕ ахуыргӕнӕг афтӕ загъта, мӕ ахуыргӕнджытӕй иу, цалынмӕ дам ирон ӕвзаг хъӕугӕ нӕ уа, О. Паддзахады куысты алы къӕпхӕнты, уӕдмӕ дам ӕй ахуыр дӕр ничи кӕндзӕн, зӕгъгӕ, уыимӕ разы дӕ? Разы дӕн. Разы дӕн. Стӕй афтӕ куы фӕзӕгъынц, тынг уарзын уыцы ӕмбисонд, ды йӕ зоныс, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕзз. Къостайы ныхӕстӕ нӕ арӕх ӕй ӕрхъуыды кӕнын, ӕмӕ мах тынг сӕрыстыр стӕм нӕ фыдӕлтӕй, уыдон ныууагътой стыр бынтӕ, уый ӕцӕгӕй дӕр дызӕрдыггаг дӕр нӕу, фӕлӕ нӕхӕдӕг та алчидӕр нӕ цы бакуыста, цӕмӕй мах аккаг кӕстӕртӕ уӕм. Ацы ран дӕ гыццыл фӕуромдзынӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ рӕстӕг фӕцис. Авӕрдтат иу фарс уӕ фыссӕнгӕрзтӕ, ахӕцыдыстут сыл, ӕмӕ ӕртӕккӕ мах сфӕлтӕрдзыстӕм. Нӕ дамгъӕтӕ нын уыдтат, ӕмӕ табуафси кӕмӕй райдайдзысты, афтӕ бакӕнӕм. Иу ныхас иннӕйӕн дзуапп дӕтты. Табуафси, Аннӕ, хъусӕн дӕн. Мад. Бон. Фыд. Адӕм. Фӕд. Фос. Рад. Ус. Фурд. Дур. Мыр. Фысым. Фат. Фсарм. Мыст. Терк. Лымӕн. Мад. Бӕлас. Мад уыди. Мад уыди. Ӕз фыццаг. Тагъд-тагъд ахъуыды кӕн. Фесты? Уыйадыл мӕнӕн ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фесты. Ис ма дӕм исты ма дӕм аззади? Тӕлм, дукани, мыр, сфӕлдыстад, сывӕллон, тетрад, мӕлӕт, ӕрмӕг. Аслан, дӕхӕдӕг дӕ къухтӕ сдардзынӕ ӕви Амбылдта, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый дызӕрдыггаг нӕу, Жаннӕ табуафси дӕ хъуыдытӕ куыд тӕрхонгӕнӕг, афтӕ. Ам дызӕрдыггаг дӕр ницы у, фӕлтӕрддзинад рамбылдта. Ацы конкурс, ацы хӕслӕвӕрды Аннӕ уыди хуыздӕр. Ӕмӕ гайтма Аннӕ арфӕ дын кӕнӕм, ацы конкурсы уал кӕй фӕуӕлахиз дӕ, уый тыххӕй. Ӕрдӕбонӕй хӕрӕгсастӕй ахицӕн кодта нӕ тӕрхонгӕнӕг, ныр дын разаджы ном дын саккаг кодта. Аслан, Цырд фӕлӕуу. Ӕндӕр дын мӕ бон ницы у. Мах та ныртӕккӕ нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Дарддӕр кӕнӕм уӕдӕ нӕ телехъазты хабӕрттӕ. Нӕ абоны архайджытӕн сӕ туг, сӕ тугдадзинты тагъддӕр кӕй райдыдта згъорын, уый зонын. Ӕмӕ уый хорз у. Ногӕй та сӕ бафӕлварӕм уӕдӕ. Сӕ размӕ сын хӕссын ӕртыккаг хӕслӕвӕрд. Мӕнмӕ ӕнцон кӕсы, ӕрдзын архайджытӕ цы зӕгъдзысты, уый дӕр фендзыстӕм. Цӕттӕ стут нӕ сӕрӕнтӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Эмоды райдыдтам. Ӕз уын ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн цалдӕр дзырды. Сты мивдисджытӕ. Кӕд ма хъуыды кӕнут, уӕд мивдисӕг у ахӕм ныхасы хай, кӕцы амоны цы? Цы цӕуы уый? О, цы цӕуы уый, зӕгъгӕ. Ӕз уын зӕгъдзынӕн мивдисджытӕ, цы сын бакӕнын хъӕудзӕн. Уӕ иу уыцы мивдисджытӕ а ифтындзӕг кӕндзӕнис дыккаг цӕсгомы иууон нымӕцы. Иннӕ та ӕртыккаг цӕсгомы бирӕон нымӕцы. Хъӕудзӕн сӕ ӕртӕ афоны дӕр сӕвӕрын. Ивгъуыд, нырыккон ӕмӕ суинаг. Бамбӕрстат? Иууон нымӕц дыккаг цӕсгом, ӕртӕ афоны дӕр, бирӕон нымӕц ӕртыккаг цӕсгом, ӕртӕ афоны дӕр. Райдыдтам уал Аннӕ. Табуафси, Аннӕйы ныхӕстӕ. Ахъуыды кӕн. Ды бадыс, ды бадтӕ. Ивгъуыд афонӕй уал райдайӕм. Ды бадтӕ, ды баддзынӕ, ды бадыс. Нырыккон афон. Ды бадтӕ, ды бадыс, ды баддзынӕ. Фыццаг ныхасимӕ уал сразы стӕм. Ды ӕлхӕныс, ды ӕлхӕдтай, ды ӕлхӕндзынӕ. Ды хъӕр кӕныс, ды хъӕр кодтай, ды хъӕр кӕндзынӕ. Ды тӕхыс, ды та ды тахтӕ, ды тӕхдзынӕ. Аннӕ хӕс сыххӕст кодта. Бузныг дын, бузныг дын, бузныг дын. Ӕртӕккӕ та фендзыстӕм Асланы ныхӕстӕ, ӕмӕ уымӕн йӕ хӕс у ӕртыккаг цӕсгом бирӕон нымӕцы ныхӕстӕ радзурын. Табуафси нӕ режиссертӕй курӕг дӕн Асланы ныхӕстӕ. Табуафси. Уыдон рувынц, уыдон рыфтыдтой. Рывтой. Рывтой. Уыдон рувдзысты. Уыдон уасынц, уыдон уасдзысты, уыдон уасыдысты. Уыдон ленк кӕнынц, уыдон ленк кодтой, уыдон ленк кӕндзысты. Уыдон рӕдувынц, уыдон рӕдувдзысты, уыдон рӕвдыдтой. Нӕ. А, рӕдувынц. Ивгъуыд афоны? Рӕдывтой. Акъуырдта йӕ. Цыдӕр тагъд цы сраст кодтай, цыдӕр тагъд цы базыдтай. Мӕ гӕххӕттытӕ мын федтай миййаг? Нӕ ӕркӕсут. Афтӕ дӕ дарддӕр куы алӕууин, уый мӕ фӕнды. Уӕдӕ. Хорз, Жанна нӕ тӕрхонгӕнӕг, дӕумӕ та сидӕм уӕдӕ. Ацы конкурсы чи фӕуӕлахиз и, табуафси дӕ хъуыдытӕ? Йӕ фыццаг бакастӕй Аннӕ тыхджындӕр уыди. Аслан цавӕрдӕр дзырдтӕ нӕ зыдта, сӕ мидис ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ тыххӕй фӕкъуыхцы фӕстаг ныхасы. Фӕлӕ цы ӕвӕццӕгӕн ӕмдыхыл банымайӕн ис. Абон нын цыдӕр тӕригъӕдгӕнӕг тӕрхонгӕнӕг и. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтӕн ӕмӕ зӕгъын, ныртӕккӕ дур-дурыл нал ныууадздзӕнис, фӕлӕ марадз. Коммӕгӕс дзӕбӕх кӕстӕр ӕмӕ фӕлтӕрдджын хистӕр. Кӕрӕдзийы куыд хорз ӕмбарынц, кысма сӕм. Ӕмӕ ха кӕсынц ӕм, уӕдӕ сын цы кӕнон. Хорз, хорз. Бузныг уын, бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Мах та, ӕвӕццӕгӕн, нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, нӕ абоны программӕйы архайджытӕ фӕллад циу, уый кӕй нӕ зонынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иннӕ хӕслӕвӕрдмӕ ӕмӕ сын ӕй мах дӕр нӕ бавгъау кӕндзыстӕм. Уӕдӕ та дарддӕр нӕ телехъазты хабӕрттӕ. Цыппӕрӕм хӕслӕвӕрд та у ахӕм. Ӕз уын дзурдзынӕн ӕмбисӕндтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, фехъуыстат, ӕмбисонд циу, уый. Уый амонын нӕ хъӕуы. Цы взагыл ӕй зӕгъон, уыцы взагыл нӕ, фӕлӕ кӕд ӕй уырыссагау зӕгъон, уӕд ӕй иронау йӕ халдих ӕмбисонд ахӕм хъуыдыимӕ зӕгъын хъӕудзӕн. Кӕд ӕй иронау зӕгъон, уӕд та уырыссагау. Баныхас кодтам? Кӕмӕй райдайӕм? Охи мидӕг баныхас кодтам. Анна, дӕуӕй та райдайӕм ӕви ацы хатт Асланӕй? Хорз, хорз, хорз. Ацы хатт та Асланӕй райдайдзыстӕм. Цӕттӕ дӕ? Бафӕлвардзынӕн. Емӕ гайтма. Фыццаг ӕмбисонд уӕдӕ. Позавидовала кошка собачьему житью. Ахъуыды кӕ ӕмӕ дӕм хъусӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ иронауӕй зӕгъдзынӕн афтӕ. Тӕрхонгӕнӕг Бабызы ленк хъазмӕ зын кӕсы. Куыд дӕм кӕсы? Банымайӕм ӕй? Ӕмӕ банымайдзыстӕм уӕдӕ. Ӕмӕ хорз. Уый уал дын афтӕ. Дарддӕр Анна дӕумӕ. Без труда не вытащишь рыбку из пруда. Хуымӕтӕг ӕмбисонд ӕмӕ табуафси. Ӕнӕбакуыстӕй фынгыл бӕркад нӕй. Нӕ тӕрхонгӕнӕг цы зӕгъдзӕн, уый дӕр банымайӕм. Хорз, хорз, дарддӕр. Аслан, ӕвӕццӕгӕн, ацы ӕмбисонд нӕлгоймагмӕ хауы. Вина напиться, бесу предаться. Иронауӕй зӕгъдзынӕн ӕз афтӕ ӕмӕ... Куыд? Арахъ, дам, лӕгӕн афтӕ загъта: кӕд-иу банызтай, уӕд ды. Кӕд дыууӕ, уӕд та ӕз. Кӕс-ма, цы ты Раст цыма дӕ фыстытӕ бакаст, уыйау. На, мӕ фыстытӕ мын нӕ бакастысты. Мӕ фыстытӕ сӕ... Иттӕг хорз сӕ дзурыс. Мӕ фыстытӕ, мӕ фыстытӕ сӕ тынг хъахъхъӕнын. Мӕ фыстытӕ сӕ тынг хъахъхъӕнын. Уайтагъд куыд базыдта, арахъхъы кой кӕм уыди, уый. Хъӕуккаг. Арахъхъы хабӕрттӕй хорз зонгӕ. Хорз, дарддӕр. Анна, зӕгъӕм, жадность слепа. Бирӕ йӕ бирӕгъ дӕр не фсӕды. Раст у. Раст у, раст у, хорз, бузныг. Аслан, дӕ фӕстаг фӕлварӕн. Цӕттӕ дӕн. Узнал сосед, узнает весь свет. Мӕ гӕххӕттытӕм мын ма кӕс. Уый та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зӕгъдзынӕн ӕз афтӕ. Йӕ къухтӕ куыд зыр-зыр кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн. Дурыны цы и, уый ӕрмӕстдӕр уидыг зоны. Кӕс-ма, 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 цытӕ зонынц. Ӕмӕ программӕ фыссыны размӕ мын куыд дзырдта, куы нӕ дам сарӕхсон, куы дам фӕхӕрдон, зӕгъгӕ, афтӕмӕй ӕгӕрдӕр ма дын ӕнтысы. Анна, дӕ фӕстаг ӕмбисонд, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцон у. Из огня до в полымя. Ну, и тӕдзынӕгӕй цыхцырӕгмӕ. Ирон, комкоммӕ тӕлмацтӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Эмӕ бузныг, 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 нӕ хӕслӕвӕрд кӕронмӕ ахӕццӕ. Жанна табуафси дӕ хъуыдытӕ. Ермын разӕгъгӕ тынг ӕхсызгон у. Аннӕйыл гуырысхо дӕр нӕ кодтон. Ермын ӕй Аслан ныххатыр кӕнӕд, уӕддӕр ӕрыгон дӕ ӕмӕ ӕрыгӕттӕ ӕмбисӕндтӕ тынг хорз нӕ фӕзонынц. Фӕлӕ сӕ ахӕм иттӕг хорз зоныс ӕмӕ сӕ ахӕм раст загътай ӕмӕ стыр бузныг дын. Ӕмдыхӕй. Ӕмдыхӕй та ахӕм дӕр нӕ. Ам ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй, дыууӕ лӕгираг стӕм мӕнӕн. Лӕгирӕгтӕ дӕр ма сты. Ӕз дӕр ма уемӕ. Уыцырдыгон хӕрӕфырт. Хорз, уӕ фӕткъытӕ кӕм сты? Нӕ фӕткъытӕ нӕ рзадысты. Нӕ рзадысты. Емӕ хорз. Алагиры къӕппытыл зайынц, нӕ? Емӕ гайттыр ма. Кӕрдот фарсмӕ цы сывӕрдтой. Жанна, развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕ ма нын фехъусын Нырма уал иу хӕслӕвӕрды Аннӕ уыди хуыздӕр ӕмӕ йӕм иу балл фылдӕр и. Ага, Аслан уый та цы амоны? Уый та амоны уый, ӕмӕ гыццыл хъуамӕ фӕцырд кӕнай, Аннӕ дӕуӕн та уый амоны, цӕмӕй дӕ разӕй кӕй дӕ, уый уыцы бынат ма сохт кӕнай. Омӕ ирон адӕммӕ кӕстӕр хистӕрӕн фӕндаг фӕдӕтты мӕ гӕсгӕ. Иттӕг раст зӕгъыс. Кӕс-ма сӕм, кӕс-ма сӕм, абон цыдӕр, цыдӕр ӕфсӕрмыгӕнӕг архайджытӕ нӕм ис. Мах та ӕртӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр нӕ хъазт ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Афтӕмӕй чысылгай нӕ телехъазт кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Уӕвгӕ ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы иу хӕслӕвӕрд. Ма фӕтӕрсут, мыййаг, зын нӕу, цыдӕр цыма афтӕ фенкъард стут, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ ацӕттӕ стӕм. О, алагираг дын истӕмӕй фӕтӕрса, нӕ? Хорз адӕм, уӕ хӕслӕвӕрд цы уыдзӕн, уый уын зӕгъдзынӕн. Ӕртӕккӕ уын сдзурдзынӕн ныхӕстӕ, уӕ иуӕн иронау, иннӕмӕн уырыссагау. Иронау сӕ кӕмӕн радзурон, уый мын зӕгъдзӕни сӕ уырыссаг антонимтӕ. Иронау сӕ кӕмӕн зӕгъон, уый та мын зӕгъдзӕн сӕ ирон антонимтӕ. Бамбӕрстам кӕрӕдзи? Бамбӕрстам. Ӕмӕ гайтма, кӕмӕй райдайӕм? Тӕрхонгӕнӕг куыдтӕм кӕсы, кӕмӕй райдайдзыстӕм? Айразмӕ райдыдта Аслан, ныр ӕвӕццӕгӕн Аннӕйы рад у. Ныр та ӕвӕццӕгӕн Аннӕ. Ӕмӕ хорз. Аннӕ, хорз уыд, райдыдтам. Большой. Гыццыл. Высокий. Ныллӕг. Широкий. Нарӕг. Светлый. Ирд. Антоним. Тар. Ага. Белый. Шау. Разговорчивый. Дарддӕр. Масура. Нӕ тӕрхонгӕнӕг цыма Ницы сдзырдтон. Хорз, хорз. Фыццаг хатт дын ӕй хатыр кӕнӕм. Лентяй. Кусаг. Внизу. Уӕлейы. Тагъд. Сабыр. Цӕрын. Мӕлын. Цӕрын. Аннӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодта, ӕз сусӕгӕй ирон ӕвзагмӕ куыд рахызтӕн ӕмӕ уырыссаг антонимтӕ дзурын куыд райдыдта. Аслан, хорз, бамбӕрстам дӕ, тӕрхонгӕнӕг дӕхимӕ фӕнысан кӕ, цыдӕриддӕр фӕнысангӕнинаг дӕ, уыдон. Бавнӕлдтам Асланмӕ. Ныр ацы лӕппу цӕттӕ уыдзӕни ӕртӕккӕ уыцы здыхтытӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ дӕн. Емӕ гайтма. Куырм. Видит. Наа, куырм. Уынгӕ чи кӕны, уый? Зрячий. Зрячий. О, ацӕуын. Уйти. Антонимтӕ. А, прийти. Ага. Хуылыдз. А, сухой. Даргъ. Короткий. Фыццаг. Последний. Ӕнахъинон. Лагерь ахӕм ныхӕстӕ нӕй. Дарддӕр. Дарддӕр. Дзурын. Молчать. Зылын. Прямой. Худын. Грустный. А, грустить. Банымайӕм ӕй. Хорз. Ӕнӕуынондзинад. Ӕрбахӕццӕ та стӕм дыккаг хатт. Дыккаг хатт мӕнӕн ахӕм зын ныхӕстӕ цӕмӕ бацӕттӕ кодтат, не мбарын. Уый зын у, ӕнӕуынон. Ӕрыгон лӕппуйӕн. Омӕ йе нӕуынон никӕмӕй уыны. Никуы фехъуыстай ахӕм ныхас, ме нӕуынон дӕ, зӕгъгӕ. Бахатыр. А, ненавидеть? О, о, о. А, я знал, запишите это. Антоним та? Антоним та? Ӕнӕуынондзинадӕн. Любить. Номдар, номдар, номдар. Чувство. Любовь. А? Любовь. Хорз уыди, хорз уыди, хорз уыди. Ӕмӕ ӕртӕккӕ нӕ тӕрхонгӕнӕгӕн та мӕхӕдӕг Фӕлӕ уӕддӕр ӕрдӕбон сӕ сӕрыл рахӕцыдтӕн, фӕлӕ ӕнӕхъинон ныхас. Ӕнахъинон. Ӕнахъинон, ӕз дӕр ӕй нӕ зыдтон. Ӕмӕ йыл Аслан дӕр фӕкъуыхцы иумӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ацы хатт Аннӕ рауад тыхджындӕр. Ага. Аннӕ рауад тыхджындӕр. Уый та цы амоны? Уый та уый амоны, ӕмӕ Асланӕн зын ныхӕстӕ бацӕттӕ кодтай. Ӕмӕ уал Аннӕ ӕмбулы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ тӕрхонгӕнӕг де вварс у. No, no, no. Аннӕ дӕр мемӕ сразы уыдзӕн, нӕ зын ныхас уыди. О, зын ныхас. Ма нӕм фӕхӕрам Ахӕм лӕппуйы каст нӕ кӕны. Ӕмӕ дам нӕ фӕхӕрам дӕн загъта. Фӕлӕ цӕй, кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ скӕнӕм нӕ программӕйӕн табуафси, нӕ тӕрхонгӕнӕг Зыхъуаты Жаннӕ. Ацы фӕлтӕрӕны тыххӕй уал зӕгъон, ӕрдӕбонӕй мӕхӕдӕг дӕр загътон, ӕнахъинон ныхас арӕх не мбӕлы ӕмӕ ӕрхауд Асланмӕ. Уымӕ гӕсгӕ Аслан ацы хатт фӕхӕрди ацы конкурсы. Йе иумӕйаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та Аннӕ дыууӕ баллы фылдӕр райста, ӕмӕ йӕ ацы хъазты банымайӕн ис уӕлахиздзауыл. Фӕлӕ ма мӕ иу хъуыддаг бафтауын фӕнды. Йер мӕнӕ Асланмӕ кӕсгӕ уӕддӕр дисы фтауыны мах арӕх фауты февӕрӕм фӕсивӕдыл, ома нӕ зонынц нӕдӕр ӕвзаг, нӕдӕр сӕхи дарын, нӕдӕр сӕхи бацамонын. Мӕнӕ ахӕм фӕсивӕды минӕвӕрттӕм кӕсгӕйӕ ныфс бацӕуы ӕмӕ ӕвзагыл дӕр ӕнувыд сты, уарзгӕ дӕр ӕй кӕнынц ӕмӕ йӕ дарддӕр дӕр рӕсугъдӕй кӕй хӕсдзысты, уый. Йер цалдӕр ныхасы кӕй нӕ зыдта, уый та йӕ разӕнгард кӕндзӕн йӕхиуыл хуыздӕр бакусынмӕ. Кӕс-ма, куыд фӕсырх и. Даже грим не помогает, да? Куыд фӕсырх и, бакӕс-ма. Уӕздан лӕппу. Ӕмӕ гайтма, Аслан, бирӕ дын бантысӕд. Абон де рбакъахдзӕф махӕн уыдис ӕцӕгӕйдӕр ӕхсызгон. Ӕгайтдӕр ма нӕ программӕйы архайдтай. Нӕ уӕлахиздзауӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы дарддӕр ноджы стырдӕр уӕлахизтӕ. Афтӕмӕй нӕ телепроекты радон хъазт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр ацы программӕ кӕй руаджы райгуырд ӕмӕ дзы абон чи архайдта, уыдонӕн. Стӕй сымахӕн дӕр, телевизормӕ нӕм чи каст, уыдонӕн. Амондджын ут ӕмӕ уӕ зӕрдыл дарут, раст ӕмӕ пайдайаг хъуыдытӕ адӕймаджы сӕры куы равзӕра, уӕд ӕппыныдзух йӕ дзыхыл хъуамӕ ма хӕца. Кӕсут нӕм телеканал Ирыстоны эфиры, зӕрдӕрайгӕ бонтӕ уыл кӕнӕд ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.